Saudara, kita harus mengerti satu kebenaran. Broeders en zusters, we moeten een waarheid kennen. Sekedar ke gereja atau ikut kebaktian itu tidak cukup. Zomaar alleen maar een activiteit volgen of gewoon naar de kerk gaan, dat is niet genoeg. Sekedar memberi persembahan juga tidak cukup. Alleen om een offerande te geven, dat is ook niet genoeg. Sekedar kita berdoa juga tidak cukup. Alleen om te gaan bidden, dat is niet genoeg. Ada hal lagi yang Papa Surgawi rindu terhadap kita. Er is een grotere verlangen van onze Papa in de hemel voor ons. Karena semua aktivitas kita, maaf, itu kita bisa sebagai sandiwara saja. Want al onze activiteiten kan ook, sorry dat ik het zeg, toneelspelen zijn. Tapi hidup kita setiap hari ketika tidak sedang berdoa, ketika tidak sedang di gereja, Maar wat doe je eigenlijk dag in dag uit als je niet aan het bidden bent, als je niet in de kerk bent? kita ini Kristen atau tidak? Zijn we ware christenen of niet? Maka itu tidak bisa dinilai hanya waktu kita berdoa, kita baca Alkitab, kita di gereja. Daarom kan onze christen zijn niet beoordeeld zijn gebaseerd op het moment dat wij naar de kerk gaan. Tapi tiap hari kita bagaimana? Maar elke dag, onze wandel en handel, hoe zit dat? Dari pagi sampai kita malam mau tidur. Van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. Kita ini Kristen atau tidak? Wat voor christen zijn wij? Kita lihat Mazmur 92, Kijken wij naar Psalm 92, ayat yang ke-13 ya. vers 13. De rechtvaardige zal groeien als een palmboom, opschieten als een ceder van de Libanon. Yes, terus sampai 15. Geplant in het huis des Heren, groeien zij in de voorhoven van onze God. Zij zullen in de ouderdom nog vrucht dragen. Fris en groen zullen zij zijn. Sampai 16 kalau bahasa Om te Belanda. verkondigen dat de Heere waarachtig is, mijn rots in wie geen onrecht is. Ya. Sekarang perhatikan ayat yang jadi 14 kalau dalam bahasa Belanda, 13 dalam bahasa Indonesia. Kijk naar vers 14. 14 dalam bahasa Belanda. Mereka yang ditanam di bait Yahweh akan bertunas di pelataran Tuhan kita. Itu 14 ya Belanda In ya. het huis des Heren groeien zij in de voorhoven van onze God. 14. Oh, betul 13 ya. Oke. Saudara perhatikan firman ini. Let hier goed op. Tanaman apa yang aneh seperti ini? Wat voor rare plant is dit? Ditanamnya di dalam rumah, Wordt eigenlijk geplant in het huis, tapi bertumbuhnya di luar, di halaman. maar die groeit buiten. Siapa bisa sebut tanaman apa itu, pohon apa ini? Wat voor plant die ook zo raar gedragen? Ada yang bisa jawab? Kun je dat antwoorden? Ayo, kalau bisa saya beli nilai 100 untuk saudara. Dan geef ik je een 100 punten. Tanaman apa itu? Ditanamnya dalam rumah tapi tumbuhnya di luar, di halaman. Het is toch een rare plant, geplant in het huis, binnenin, maar die groeit dan buiten. Jangan bilang jambu, jangan bilang jeruk, jangan bilang apel, tidak. Het is geen andere vruchtenboom. Tanaman apa? Tanaman dari Tuhan. Hampir betul. Het is een boom van de Heere. Hampir betul, bukan itu. Bijna goed, bijna goed. Apa? Firman Tuhan. Het woord van de Heer. Terlalu rohani. Nou, dat is toch geestelijk. Ya, ayo. Yang gampang bisa. Iya. Nah, itu dia. Wah, Ibu Gembala jawabannya tepat sekali. Anak-anak Tuhan. De kinderen Gods. Lihat, Dat is het wel. lihat kembali ayat 13-nya atau ayat 12-nya. 13 yang di Kijk bij sini. die vers 13. De rechtvaardige zal groeien 12. als een palmboom. Orang benar, saudara. De rechtvaardige. Kita ditanam di dalam gereja, rumah Tuhan. Wij zijn geplant in de kerk, in het huis des Heren. Tetapi dunia tidak bisa lihat kita yang di dalam sini. Terwijl de wereld ziet ons niet hier binnenin. Dunia akan lihat kita waktu di luar. Maar de wereld ziet ons op het moment dat we buiten gaan. Betul tidak? Klopt het of niet? Mereka yang benci Kristen, benci Yesus, nggak akan mau masuk ke sini. Zij die Christus haten, die zullen hier nooit komen. Betul? Klopt het of niet? Ajak orang-orang tetangga-tetangga kita, teman-teman, ayo ke gereja. Probeer maar uw buren eigenlijk hier naartoe te brengen. De Oh, mereka lebih enak ke tempat judi, ke Scheveningen, kemana lebih enak daripada ke gereja. Ze gaan toch liever naar een casino of naar het strand, vergeleken met naar een kerk gaan. Lah, bagaimana mereka bisa lihat Yesus En hoe kunnen ze dan Jezus aanschouwen dan? kalau mereka tidak mau ke gereja? Als ze niet naar de kerk willen gaan. Berapa hari yang lalu, Kopingwi
cerita kepada kami, Een paar dagen geleden vertelt Bingwi bij ons. ada orang ini disebut orang itu nggak mau ke gereja, nggak mau diajak ke persekutuan. Die en die persoon wil nooit naar de kerk, wil nooit naar een gebedssamenkomst. Lalu Pak Edo jawab, En toen zegt broeder Edo, kalau orang itu tidak mau ke gereja bersama kita, als dat persoon niet naar de kerk willen komen samen met ons, maka kita harus bawa gereja ke tempat mereka. dan moeten wij eigenlijk kerk naar buiten brengen. Betul tidak, saudara? Klopt dit of niet? Justru kita yang harus jadi saksi kepada mereka. Wij moeten getuigen zijn. Maka itu kalau kita rajin di dalam gereja, kita ditanam di dalam gereja, Dus als we ijverig zijn en we blijven geplant in de kerk, nilainya bukan berapa rajin kita ke gereja, de puntentelling gaat niet om hoe ijverig wij in de kerk zijn. tapi nilainya berapa banyak kita tumbuh di luar. Maar de puntentelling die telt van hoe hard groei je daarbuiten. Nah, jadi tanaman itu namanya tanaman orang Kristen. Pohonnya itu adalah kita. Dat is het antwoord voor dat plant. Dat plant heet de rechtvaardige. Dus dat zijn wij, de christenen. Amin. Amen. Maka itu setiap hari dari Senin sampai Senin lagi. Dus elke dag, van maandag tot weer maandag is. Kita ini Kristen atau tidak? Zijn we ware christenen of niet? Saya sering berkata gini pada beberapa orang. Ik zeg zo vaak tegen een paar mensen zo. Tidak semua orang mandi itu mandi. Niet iedereen die onder de douche staat, staat werkelijk onder de douche. Ya, mikir dulu. Denk hierover. Tidak semua orang makan itu makan. Iedereen die aan het eten was, is werkelijk alleen aan het eten. Tidak semua orang berak itu berak. En niet iedereen die aan het poepen is werkelijk alleen aan het poepen. Ngerti maksudnya? Begrijpt u wat ik bedoel? Niemand geeft antwoord. Betul tidak? Klopt dit of niet? Berapa banyak di antara kita sedang mandi? Hoeveel van ons? We staan onder de douche. Mikirnya enggak. Maar we denken aan hele rare dingen. Sambil douche gitu sakit hatinya muncul. Terwijl je douche, je denkt terug aan je bitterheid. Awas nantinya. Oh, als ik straks die persoon terug zie. Jadi dia mandi tapi tidak mandi. Dus hij is onder de douche, maar niet werkelijk. Ya atau tidak? Klopt het of niet? Ada orang lagi, maaf, berak. En het spijt me dat ik zeg, staat iemand op de wc. Beraknya lagi di Den Haag. En dat is in Den Haag bijvoorbeeld. Duduk. En dan zit hij. Tapi pikirnya bisa ke New York, ke Sydney, kemana. Maar de gedachte die dwaalt over Sydney, over New York. Betul tidak? Klopt het of niet? Saya tanya iya atau tidak? Diam Vraag semua ini. en ik wens een antwoord. Betul? Klopt het of niet? Ada orang makan. Er is iemand die aan het eten was. Tapi bisa mikir macam-macam dia waktu makan. Maar hun gedachten dwalen overal naartoe. Nah, ini yang perlu kita tahu dalam diri kita, saudara. Dit moeten wij eigenlijk goed doordenken. Apakah kita ini Kristen sepanjang hidup kita? Zijn we ware christen op alle momenten van ons leven? Atau Kristen hanya kalau di gereja? Of zijn we ware christen alleen op het moment dat we in de kerk zitten? Siapa pernah emosi betul-betul, marah luar biasa pada Die seseorang? helemaal gaat ontploffen in zoveel woede. Terus doanya gini, Tuhan, aku nggak jadi Kristen 10 menit saja. En bid, Heer, laat mijn christen zijn even 10 minuten pauze hebben. Tuhan tanya, lalu kan kamu mau kemana? En waar ga je Tuhan naartoe tanya. dan? Vroeg de Heer. Saya mau pukul orang itu dulu. Ik wil dat persoon helemaal keihard slaan. 10 menit saja saya nggak jadi Kristen. Alleen even 10 minuten ben ik geen christen meer. Wah, karena marah betul. Want ik ben erg boos tegen die Setelah persoon. marah-marah 10 menit, En nadat hij uitgebarsten is in alle woede gedurende 10 minuten. Tuhan ampuni saya. Oh Heer, vergeeft u mij. Saya sudah marah pada orang itu. Ik was uitgebarsten in mijn woede tegen die persoon. Sekarang saya jadi Kristen lagi. Ik ben terug, Heer. Weer een christen. Mengalami seperti itu. Heeft u zoiets ooit meegemaakt? Saudara, maka itu perlu kita tanyakan dalam kehidupan kita bagaimana nilai kekristenan kita. Daarom moeten we ons afvragen, wat is de waarde van onze christen zijn? Yohanes pasal 12. Johannes 12. Ada satu kisah yang menarik sekali. Er is een hele belangrijke verhaal. Hari itu ada acara besar di Yerusalem.
Dan was er een grote gebeurtenis in Jeruzalem. Lalu ada beberapa orang Yahudi dari negara lain yang datang. Er waren enkele Joden uit het buitenland die ook gekomen zijn.